fogod, Lucky, okos. Nem engedi. Nem engedi. Fogod. Egy. Kapd le. Egy. Fogod. Okos. Lákó. Lucky. Nem engedi. Nem engedi. Lucky. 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 Fogod. Nem engedi. Nem engedi. Egy, Lucky. Okos. Okos, fogod. Egy. Hopp. Okos. Egy. Figyelj. Hopp. Okos. Kom meg. Szedi. Fogod. Fogod. Okos, Lucky, okos. Fogod. Fogod, Lucky. Fogod. Lucky. Kapd le. Ó. Tartod. Egy. Egy. Kapd le. Egy. Okos. Fogod. Lucky, várj. Lucky. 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 Fogd meg. Lucky, fogd.